Hai, assalamualaikum semua. Semoga semuanya sehat-sehat saja dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum Ika melanjutkan video ini, untuk yang belum subscribe, tolong tekan tombol subscribe untuk Ika. Like, komen, dan share agar Ika selalu bersemangat untuk membuat konten-konten yang lain. Hari ini Ika nak share pengalaman Ika masa Ika menikah dahulu 2018, pernikahan antara Indonesia dengan Malaysia. Oke guys, iya betul, pada waktu itu Ika memang tak minta duit hantaran sepeser pun atau kosong. Sebab pada waktu itu Ika memikirkan beberapa faktor. Oh, ada satu cerita pada waktu itu. Sebenarnya mak mertua Ika pada waktu itu dah bertanya dekat Ika, nak hantaran berapa, dia bertanya kan. Lepas tu pada waktu itu juga Ika cakap dengan mak mertua Ika. Ika jawab dekat mak mertua Ika, apa itu duit hantaran? Sebab dekat kampung Ika tak ada istilah hantaran, duit hantaran. Bila dekat Indonesia tepatnya dekat kampung Ika, mungkin dekat kampung-kampung yang lain berbeza-beza. Sebab pendapat kita dan adat kita berbeda-beda, semua lain-lain lah. Nah, kebetulan pada waktu di kampung Ika, dia contoh nak melangsungkan pernikahan kan antara dua belah pihak, mereka memang saling membicarakan. Biasanya untuk majlis dekat Indonesia, belah lelaki urusan daripada lelaki, belah perempuan urusan daripada perempuan. Jadi mereka saling-saling lah, macam itulah. Jadi Ika tak faham apa itu duit hantaran, apa itu hantaran. Dan Ika bertanyalah kan dekat mak mertua, apa itu duit hantaran? Dengan tersenyumnya mak mertua Ika menjawab. Dia jelaskan sedikit istilah lah. Duit hantaran tu semacam hadiah yang pihak lelaki berikan kepada pihak perempuan berupa duit. Duit tersebut untuk melangsungkan acara pernikahan atau majlis dekat pihak perempuan. Macam tu kan. Lepas tu balik daripada rumah, Ika berfikir balik apa itu duit hantaran. Ika sedikit loading pada waktu itu. Jadi Ika search dekat Google, Ika cari-cari dekat Google. Lepas tu dekat situ baru Ika faham dengan betul-betul. Jadi ada duit mas kahwin dengan duit hantaran kan. Setahu Ika hanya duit mas kahwin saja, sebab mas kahwin adalah wajib yang diberikan kepada pihak lelaki untuk pihak perempuan, mas kahwin atau mahar kan. Lepas tu bila ternyata duit hantaran iaitu tidak wajib. Sebab duit hantaran tu hanyalah sebatas hadiah yang pihak lelaki, persetujuan antara pihak lelaki dengan pihak perempuan, dan nantinya akan diberikan kepada pihak perempuan. Mungkin berupa uang dan macam-macam lah. Dalam hati Ika dengan husband Ika dah memutuskan untuk menikah. Itu pun Ika rasa mungkin dah membuat pening kepala berfikir-fikir mak ayah Ika ataupun mak ayah husband Ika pasal pernikahan kita yang mungkin bisa dibilang rumit antara dua negara kan. Jadi Ika tak nak lah kan nak buat mak ayah Ika ataupun mertua Ika jadi kalang kabut lagi nak berfikir tentang duit hantaran kan. Pasti mereka akan berfikir biaya mahal lah pernikahan dekat Indonesia, nak bawa lagi ke Indonesia, lepas tu belum lagi bayar-bayar kan, bayar-bayar surat-surat apa semua, lepas tu nak pergi sini, mereka pasti dah berfikir kalang kabut kan. Jadi pada waktu itu alhamdulillah kebetulan Ika memang ada duit simpanan daripada hasil Ika kerja dekat Malaysia, TKW, tenaga kerja wanita. Pada waktu itu Ika kerja dekat kilang. Boleh tengok dekat video ini, dekat sini ada beberapa pencapaian Ika masa Ika bekerja dekat Malaysia. Nah, pada waktu itu Ika memang ada tabungan, beberapa tabungan yang Ika simpan untuk pernikahan Ika nanti.
Jadi Ika putuskan dengan husband Ika, dan pada waktu itu pun Ika tahu berapa duit husband masa kita kenal kan. Lepas tu Ika berfikir, kalau contoh Ika minta duit hantaran dekat husband Ika dalam 20k contohnya, atau 30k, sebab biaya pernikahan antara Indonesia Malaysia pasti akan mengeluarkan beberapa kan, macam bayar-bayar apa semua. Ika boleh je minta duit dekat husband Ika pada waktu itu sebanyak-banyaknya. Tapi Ika fikir juga, kalau Ika minta duit pada waktu itu, pasti Ika takkan kahwin pada waktu itu. Sebab pasti husband Ika akan cari duit lagi kan, macam entah bertahun-tahun lagi, 2 tahun, 3 tahun kan. Jadi Ika tak naklah susahkan dia. Ika pun berfikir nanti lepas Ika berkahwin, dia juga yang akan tanggung, husband Ika juga yang akan tanggung Ika dengan anak Ika. Jadi Ika berfikirlah, buat apa Ika nak susahkan dia kan. Lepas tu Ika pun tak nak masa pernikahan Ika dengan husband, tak naklah macam menyusahkan kedua orang tua kita antara Indonesia dengan Malaysia. Jadi Ika bincang dengan husband Ika pada waktu itu. Ika tak minta duit hantaran sepeser pun, iaitu kosong. Jadi majlis dekat Indonesia itu adalah urusan daripada Ika, sebab Ika ada duit tabungan tadi kan. Jadi murni iaitu daripada duit hasil Ika sendiri, hasil daripada kerja dekat kilang pada waktu itu. Lepas tu kita ada persetujuan juga, macam duit bayar-bayar, lepas tu duit tiket antara kan Ika nak bawa mak mertua, bapak mertua, adik nak bawa dekat Indonesia, tiket-tiket apa semua, lepas tu duit honeymoon, itu iaitu duit husband. Jadi kita sama-sama lah kan. Ika pun berfikir Ika tak naklah susahkan sangat-sangat kan. Ika tak nak melimpahkan semuanya dekat husband Ika, sebab kita berdua yang dah nak berkahwin, kita berdua yang dah nak konsekuensi kita lah, sebab kita memilih untuk bernikah antara dua negara itu kan. Jadi kita tak naklah terlalu nak itu kan, terlalu nak menyusahkan dekat belah pihak lelaki. Jadi pada waktu itu Ika tak minta hantaran. Lepas tu tapi duit-duit yang lain, duit daripada husband Ika. Jadi kita saling membantulah pada waktu itu. Jadi betul Ika memang tak minta duit hantaran sama sekali. Dan Ika nak share ada beberapa video pernikahan Ika dengan husband Ika. Jadi adat-adat dekat Indonesia itu lain, sangat-sangat berbeza. Oh ya, mungkin nanti dekat bawah ada pro dan kontra antara komen-komen dekat bawah, iaitu tentang hantaran tadi. Jadi menurut Ika sebab hantaran tak wajib kan, iaitu hadiah yang diberikan dekat belah pihak perempuan. Jadi pendapat kita ni macam berbeza-beza. Mungkin memang dah adat mereka, tapi menurut Ika ya itu tadi pendapat tu berbeza-beza. Okey, Ika nak share beberapa video masa Ika menikah dulu dekat Indonesia. Ika nak berterima kasih juga kepada family daripada pihak lelaki, iaitu makcik-makcik Ika, ada makmu, ada banyaklah akak-akak, banyak. Nanti Ika share beberapa gambar dia orang masa dia orang ikut serta untuk merayakan pernikahan kami dekat Indonesia masa itu. Masa itu Ika bernikah buat majlis dekat Indonesia saja. Dekat Indonesia kita buat doa selamat saja, tak silap. Sebab kita tak nak biaya yang terlalu banyak lagi. Bayar-bayar apa semua pun dah banyak kan. Lepas tu Ika buat saja dekat Indonesia pada waktu tu. Ini ada video pada waktu family Ika datang dekat Indonesia. Nah, ini gambar daripada family daripada belah lelaki. Ini ada juga video masa Ika ijab kabul. Memang saya usaha kalau yang jadi mantan dari luar negeri, saya ingin mengajak ke orang sini, antum Romo, kardinal ini yang saya
mohon kepada saksi kesaksian yang syahid dan terkait. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Zawjutu ala warallahu min sabiqin ma'rufin atasrifin bi'islam. Saudara Muhammad Iqbal bin Rustam, saya nikahkan dan saya kawinkan saudara dengan seorang perempuan nama Eka Mujibah Yunisi binti Sartono dengan wali ayahnya yang hak perwaliannya dipasrahkan kepada saya dengan minta mas kawin berupa uang 500.000 rupiah dan cincin emas dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawin Eka Mujibah Yunisi binti Sartono dengan uang 500.000 dengan mas kawin 500.000 rupiah dengan cincin emas dibayar tunai. Sah. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya Rusan khafiqaini ya Mu'ad ya Mumanjar ya Imam al-Qiblataini ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Kairing warga Wandawa ingkang sami derek ngayat tindake tinumanten tumuju wonten sasana paebahan ingkang amunggahan inggih dijoko bagus sakembaran kang kados kembar mayang wujuding kembar mayang kamangka kalpataru Dewa Daru Jaya Daru sakembaran kembar mayang tinukaraken arsa badhe karemaken wonten sasana sewang-sewang kang wis paripurna. Griya cinaket luwingga bagus Muhammad Iqbal mrepeki ingkang garwa. Dirmaten nindakaken balang gantalan tegese balang gantalan prijajaning sewang-sewang wis paripurna dening kaliyan cinaket panjenenganipun suri temu panjenenganipun Pak Ayu Yunus. Ya sing kula sumengke wonten ngasanipun Kanjeng Rama ngaturaken bekti ing kawulujengan bektinipun dharma. Anggenipun tirematen kanggo sagah saguh. Anggenipun badhe necep maduning aspara jatma lelumban wonten saputraning bebrayan. Kanthi ikhlasipun donga. Ngawitipun ingsun wonten dinten sakmenika. Muga-muga kanthi niatan ibadah dipun ijabah kalian Gusti Allah. Yo tirematen midhaan tiga nindakaken adicara wididadi tingkat tinapak ing pepodo sakalika betah tumulune sang tirmanten inggih Ika Muji Wahyu Ningsih Iwa Miji samparan ingkang rapa kawinatan ratu padha ratu ngarani toya padha separat
jadi manggih lulus rahaja maminka boten kasalipun Gusti wicalipun Sukerto Putraka wis paripurna ngenipun miji samparan ingkang raka Giya tiniladene sangaji wujuding Bokor Wecana kambang-kambange rasa wujuding kembang setaman endahing alam ora kaya endahing alam iki ora kaya kahanan iki tumujuning endah sakjeroning katentreman tentrem sakjeroning kaendahan nulia kang wis diangkat derajate kang dadi wanudya kang dadi gegateran kaula kinipun bagus mapat ikmal anggenipun jajar saking kanthi kangena asta dengan serambut pinara sastra nuwun saking para mohon maaf Bapak mungkin bahasa kita kurang bisa dimengerti ya mohon maaf ya sebenarnya Tumulikan jadi Ibu Karyati anggenipun tunjuk kaya wening dadi pratandha kelemot doyane pangandhaping wong tuwa nyuwun marang kanugrahan Gusti meminta ridho Allah dengan hasrat dan juga keinginan semoga kedua mempelai menjadi watak atau mempunyai watak yang sabar dan tabah dalam persiapan berjalan untuk memenuhi kehidupan yang baru menjadi pasangan yang sah. Wujuding banyu kang diombe minangka sembur suwuk kang linuwih tinemanten kang wis wingi sudha kaliyan Kanjeng Raka lenggah dadi mustikan pajak lungguh ana ing dampak Wecana. Yo tinemanten nindakan adicara inggih punika adicara kacar bujur. Tegese kacar bujur kacarios dupa wus ngancik ing titi laksana anggenipun tinemanten ngampil lampus pos isinipun beras Kapurata Jawa Tetos Palawija. Video dia tak terlalu jelas ya guys, sebab video ini kita ambil melalui handphone, melalui HP biasa. Dan Ika tak ada bercita-cita ke depannya untuk masukkan dekat dalam video, dekat dalam YouTube Ika. Jadi tampilannya pun sedikit itu, tapi adalah kan gambaran untuk kalian untuk tengok macam mana acara-acara dekat Indonesia, macam mana pernikahan dekat Indonesia. Sebenarnya pernikahan berbeza-beza dekat sana, ada adat lain-lain lah kan. Kalau contoh daerah Padang, pernikahan Padang, kebetulan pada waktu itu Ika yaitu pernikahan adat Jawa. Jadi baju-baju pun macam ni. Lepas tu ini adalah video di malam pada waktu sebelum ijab kabul.
dekat Indonesia tuh ada doa selamat lah. Masa itu Ika undang beberapa orang kampung. Nih kita ada doa-doa untuk doakan pernikahan kita lah. Ini ada doa-doa. Lepas tu ini ada gambar-gambar Ika dengan husband masa Ika menikah dengan husband. Okay guys, itu adalah beberapa cerita dan pengalaman Ika. Alhamdulillah, lepas kahwin pun husband Ika sangat-sangat bertanggung jawab dekat Ika. Dia menanggung segala keperluan Ika, kebutuhan Ika dengan anak Ika. Jadi alhamdulillah lah dapat husband pun bertanggung jawab dengan Ika. Lepas tu kita sama-sama satu kepala untuk membangun menjadi lebih baik. Macam tu guys. Okay guys, macam tu saja cerita kali ini tentang pernikahan antara Indonesia dengan Malaysia. Nanti jangan lupa tengok juga video Ika tentang daily vlog Ika dengan family kecil Ika yang ada dekat Malaysia. Okay, mungkin sebab sekarang COVID jadi Ika tak dapat lagi balik dekat Indonesia. Tapi insyaAllah nanti kalau COVID dah okay, semogalah kita dilindungi juga daripada mara bahaya ini yang sangat-sangat ganas ini. Nanti Ika pun boleh balik dekat Indonesia. Boleh tak, Ika pun tak balik dalam dah 3 tahun rasanya. Sangat-sangat rindu dan sangat-sangat sedih dekat dalam hati Ika. Semoga COVID segala berlalu dan nanti Ika pun dapat membuat video-video Ika yang nak share dekat Indonesia nanti. Okay guys, terima kasih kerana telah menonton video ini. Tak ada manusia yang sempurna dekat sini. Semua pasti ada kekurangan masing-masing. Jangan lupa juga yang belum subscribe, tolong tekan tombol subscribe untuk Ika. Dan selalu support Ika agar Ika selalu bersemangat untuk membuat konten-konten selanjutnya. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Kenapa tak? Macam Korea pula rambut dia. No. Okay.